Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan. Kɛl rɛw wä diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɣän ci bärɔn bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pɛl piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ cä Kuɔth cäŋ ɛ 15 kɛ pay la cual kɛ pay ɛn bäk pay ɛn wäl yɛn ruɔ̱n 2020. Wi̱i̱dɛ 23 ɛ jɛn a topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ ɛn walɛ ɛ program mi bi tekɛ ɣä kɔnɛ ciek mi la cual kɛ Nyɛboth Ŋuany kɛnɛ gat mi la cual kɛ Jow Jow min ku la the director of the Nuer Culture Den in South Sudan. Ɛn walɛ ɛ program dä kɛ mandun yɛn dhɔɔl ti tiɛɛni ti̱ti̱ ɛn ku la manda. Ciek mi di̱i̱t mi la cual kɛ Nyɛboth Ŋuany Thuan rɛy lɔkä. Mi la kɔn lɛ liŋ ni jɛ mëëdan ɛ ɣöö i̱ tëëkɛ Nyɛboth Ŋuany, tëëkɛ ti ŋuan ti ca keek kɛ jɛ. Nyɛboth Ŋuany bi bɛɛrɛ te raar ci Nyaŋ Ŋuany Thuan mi cua Nyɛboth. Tha̱a̱ŋ nath thiec kɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛ Nyɛboth Ŋuany mi ŋot tëëkä. Yes, Nyaŋ Ŋuany Thuan ja tëëkä. Mɛn go̱o̱rä ɣöö bi lɛl ji̱n Jow Jow ɛn tämɛ. Mi cia nyuur gua̱a̱th kɛl kä Jubɛ ɛn wi̱ni mi, bi mi la cɔal kɛ request bi jɛ lɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ɛn walɛ ɛ program dan kɛ ji̱ kɛ Nyaŋ Ŋuany. Mi luni ɣöö bi request bi jɛ lɛl wanɛ ma ben nɛn, and then bɛ yɛ cu nööŋ rɛc. Kɛ ɣöö ba Nyaŋ Ŋuany Thuan ba jɛ ben nɛn ɛ Nuääri diaal ti la gaat döödɛ. Ɛ Nuääri diaal ti la ri̱cnikɛ. Ɛ Nuääri diaal ti la gaatkɛ. Kɛ ɣöö mɛni a tha̱a̱r i̱ni kɛ bɔɔny ɛ bo̱th ŋuany thua̱a̱n. Ca jɛ ŋäth ɛ ɣöö ja̱ tekä. La liɛŋkɛ ni jɛ ce̱tkɛ cuɛr. La liɛŋkɛ ni jɛ ce̱tkɛ nääk nath. La liɛŋkɛ ni jɛ ce̱tkɛ riey nhial mi jäl kɛ rɛy lɔ̱kä. Kiɛ jäl kɛ rɛy wec muɔ̱ɔ̱n Jikäny kiɛ ro̱l Po̱w as well as ro̱l Bentiu. Ɛn walɛ ɛ program diaal cä program ni diaal ti ŋuan cä kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c kä ɣöö ba Nyabuɔth ŋuany a ŋuany thua̱a̱n mi cua Nyabuɔth ba jɛ nööŋ. Ni mëë ɛ ɣän dho̱l dhuaal mɛmɛ cä lɛ cop kä 50 something years walɛ. I never seen Nyabuɔth ŋuany. Ba first time bä wä ben nan ɛn walɛ mi wäkɛ wä bɛ rɛc. Kɛnɛ Jow Jow ɛn ku la the Nuer Dance Promoter Director kä South Sudan. Mi luni ɣöö te nɛy kɛ program ɛn walɛ nya ŋuany thua̱a̱n la liɛŋä ni yɛ. Ni mëë ɛ ɣän dho̱l dhuaal ɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈ɛ̈. Tuɔɔkɛ liɛŋdɛ kɛ 1979. Kɛ ɣöö lɛ nɛy diit kɛ lɛ lɛny kɛ wiak kɛ rɛy tɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱ndan ɛ yieen nɛy dey, gua̱a̱ndan ɛ yieen nɛy det, gua̱a̱ndan ɛ wä nɛy kuɛt kɛ candiir and all kind of shit like that. Ba jɛ kɛt ɛ wuni ti̱ti̱t, ba jɛ kɛt ɛ gua̱a̱r, ba jɛ kɛt inɔ. I̱ tëë cieŋ mi yual i̱ Nyabuɔth ŋuany. Ai, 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 ai. A wa ca nyueec kɛ rɔny. A wa tëë bɛɛr mi la tɔ̱ raar. A wa tëë nɛ, nɛ, nɛ. Ɛ kuäär bi nam mi nyieen rɛy lɔɔkä. A ɣöö kɛ lɔwdä la cual kɛ Gɔn kiɛ kɛ Ji̱-maac. Kɛ Ja̱-jɔak kiɛ kɛ Ja̱-gueth. Kɛ Galiɛ kiɛ kɛ Ji̱-maac. I have no idea. Nyabuɔth ŋuan ka̱n puɔ̱nydɛ mi nɛn. Dɔ̱ŋ ba first time kɛ wä bä kulɛ bä nɛn ɛn walɛ. In my 50 years plus in life. Kä diɛɛk wä jɛ mɔ mɛni majority of you yɛn Nuääri diaal ti kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋkun cɔŋ kän Nyabuɔth ŋuany nɛn tin la gaat Jikäny kɛ gaat Po̱w kɛ gaat nɛn la cual kɛ ji̱ Bentiu. Kɛ kɛn kɔn nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä diɛɛk wä jɛ mɔ mɛni ɔ Gɔn diaal tin bëë rɛydiɛn. Kɛ ɣöö Nuääri ci kɛn ɛ jäl. Min la raan ciötda ko̱k kɛ jɛ a ɣöö ca gua̱a̱n tëë thi̱n ca jɛ ŋäc kɛ ɣöö thilɛ kuɔn thɔr biɛl jɛ naak kɛ cio̱kiɛn ci na la jäl. A ba gua̱a̱ te raam ɔ thi̱n a ba lɛ wä go̱r nɔw. Ro̱l Nuäärä kui̱c ɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci na jäl ɛlɔ̱ŋ. La ja̱l kɛ ni gua̱a̱th mi duŋ tiit naŋ kɛ ɣɔ̱k laak nööŋ kɛ ɣɔ̱k cäŋ, naŋ kɛ ɣɔ̱k laak nööŋ kɛ ɣɔ̱k cäŋ. Wa ka̱a̱k pur, wa ka̱a̱k cɛc, wa ka̱a̱k pith and all kind of shit like that. Kɛ kɛ lät Nuääri. Mi luni ɣöö Jow Jow ɣän ɛ li̱pädun ɛ tämɛ pa̱ny. Yɛn ɛ nyaa ŋuany thua̱a̱n ni cua Nyabuɔth. Request ja̱ piny wanɛ mɔ kä bar nɔmɔ. Ɛ jɛn bia request bia jɛ jek thi̱n ɔ. Mi cia nyuur kɛ ɣöö tämɛn ɛ thaa 5 kä thiaŋ kä local time kä East Africa, including South Sudan. Therefore ŋi̱i̱c jɛ ɛn program ɛ la ɣöö ɛ kɔn ci tamdan ci kɔn ɛ delay. Mi kän yɛn i̱ cop gua̱a̱th ɛmi bä deri ŋä tɛk bä. Mi kän yɛn cop gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn bia wä nyuur thi̱n kä studio naan ɛn bia wä nyuur thi̱n. Mɛn tekɛ Wi-Fi ëë ci lat pan. Mi luni ɣöö naath ɛ li̱p ɛn tämɛ pa̱ny. Nuääri diaal ka li̱pä. Gaat do̱o̱c Nyabuɔth ŋuany. Gaat Nyabuɔth ŋuany. Ri̱cni Nyabuɔth ŋuany. Ɛ yɛn. Bi bɛɛr a tɔ̱ raar yɛ nyaa ŋuany thua̱a̱n mi cua Nyabuɔth. Tëë ram ŋäc yɛ dee Nyabuɔth ɛ tɔ̱ tɛk ɛ kɔn wun ri. Kɛn tämɛ nɛ first time kä wä bi Nyabuɔth ŋuany bɛ bi nɛn mi luni wä ti̱ti̱ kɛ kiɛn go̱r bi la̱th kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kɔn i̱ pal an rɔ̱dan piny kɛ kui̱ kɛ liɛth Nyabuɔth ŋuany. Bɛ ben täämɛ diɛɛk wä jɛ bi wut mi la, I mean, bi gat mi la cɔal kɛ Jow Jow. Bɛ request bɛ jɛ lɛl within the next minute or so. Kɛ ɣöö ca lar cä program ni diaal cä kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nyabuɔth ŋuany. Kɛ ɣöö tëëkɛ question ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ti bä bi thiec kɛ kɛ kä bi Nuääri bi tekɛ liɛŋdiɛn. Therefore cuarɛ tamdan delay. Yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ tekä Jubɛ mɔ ram thieek kɛ gua̱a̱th tin Jow Jow thi̱n ɔ kɛnɛ nyaa ŋuany thua̱a̱n ni Nyabuɔth. Jiökɛ kɛ ɛn ɣöö ci cip rɔɔn cɛ wä live. Jɛ li̱pädun ɛ tämɛ pa̱ny li̱pɛ yɛ kɛ ɣöö bikɛ request lɛl kä bäkɛ cu nööŋ rɛc kä live. Mi luni ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn tekä Jubɛ mi ŋäc yɛn gua̱a̱th tin nyaa ŋuany thua̱a̱n thi̱n ɔ kɛnɛ Jow Jow. The Nuer Dance Culture Promoter Director Jow Jow Nyajuɔk. Mi luni ɣöö liɛɛp kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Thil kɛ kiɛn i̱ go̱o̱r bä lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ kɛ ɣöö lip kɔn Nyabuɔth ŋuanyä. Kä ca lar program mi diaal i̱ cakɛ kap cuɔ̱ŋ cänɛ go̱o̱r i̱ bakɛ lat kɛ ɣöö bä bi lat ni ɛ duŋ Nyabuɔth ŋuanyä mɛ kärɔaadɛ. Bä kɛl mia̱ wanɛ mɛ bä jɛ cuɔt kamɛ ka̱n mi lual ni nɛn piny wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö mi wä request wä ben rɛy ɛ yɔɔ bi mi dɛɛr bɛ pɛl. And then bä cu click. Then bi camera bɛ rɔ cu lɛp ɛn gua̱a̱th ɛmi mɛ tekɛ thi̱n. Therefore kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ mɛ ka̱n ni wä. Kä Nyabuɔth ŋuany kɛnɛ Jow Jow. Tëëkɛ mi ŋuth ŋuth bɛ lat ni kɛ thok Bentiu. Tëëkɛ mi ŋuth ŋuth mi ci ŋä thiec. Thön. Guŋä thiec in duɔ̱ɔ̱r in ci bɛ rɔɔn mɛ yi riɛɛr in ɛn ɛmɛ. Ɛ ŋuɛrɛ lieth ɛ yual i̱ ma guɛhɛ. Ɛ ŋa̱c ma ja wuŋa̱c. Cɛ kulɛ jiö thiec ni ɣä ŋa̱c ɛ puɔ̱nydɛ kiɛ thiec ni ɣä i̱di. Mi kulɛ luɔt ya math a thakä. Ɣee wurɛ thiec ni ji̱ ama guɛh ga̱a̱c ma jaak ŋäci. Cä jiö ma guɛh ga̱a̱c ma jaak tuɔɔk a ŋäcdɛ. Long time ago, we talking about 36 years ago, 1986. You mother idiot. Nɛɛnɛ jɛ ni kɛ 1986. Cɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä kä Dhi̱ŋki. Mɛ cɛ wä kä Dhi̱ŋki mɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiɛɛn cɛ wä kä Bo̱ŋga. Cuɛ cut than da̱ŋ ŋuan cuɛ kɛ wä nööŋ ɛ wi̱ni mi cuɛ kɛ nööŋ ɛ Riɛtaŋ. Ka̱n ɛ nyɔk kɛ ni̱n ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ wal. Ɛ ri ga̱a̱c lɛth ɛ wä lɛl ɛ lɛ liɛŋ ni jɛ. Wut mi la cɔal kɛ Simon Maguek Ga̱a̱c Majak. Cä nɛn. Cä nɛn ɛ jɛn ɛ tëëk ɛ dup ten. Ji̱n bastard ɛmɔ mɛ cieŋ a thiec ɔ. Ɛn ci bɛ rɔn ma ɣɔŋ mɛ, Maguek Ga̱a̱c Majak. You motherfucker, what wrong with you? Yes, I do know Maguek Ga̱a̱c Majak. Ɣän ɛ ɣän dec. Ɛ ɣän veteran. Mi luni ɣöö cän veteran, cän dec ni diaal cän kɛ dee luɔ̱ŋ kɛ mi ŋa̱c kɛ. Lakin tëëkɛ key few in guy te ŋa̱c jɛ muɔ̱ɔ̱r. Cän a thakɛrɛ diaal dee ŋa̱c. Lakin kua̱r diaal la ka ŋa̱ckɛ. A thakɛrɛ. Mi luni ɣöö Maguek Ga̱a̱c Majak. Cä nɛn. Cä liɛŋ ni yɛ kɛ ji̱thä. A ɣöö ci na kulɛ dɔŋ a tämɛ thil ram derɛ luɔ̱ŋ a ŋiɛc. Ci na wee mä dɔŋ na. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti ji̱ jiɛɛn cieŋ ni kɛ 1992 kiɛ early 90. Ci kɔn bɛ tɔ̱tɔ̱ɔ̱r täm pɛny kɛ 31, 32 years. Di̱t kɔn te diaal a tɔ̱ te ji̱ duɔth ëë cieŋ tɔ mɛn ni a kua̱r. Tin kula kua̱r bɛ mɛn ni mi yɛn tämɛ cikɛ kɔn dee ŋic. Cikɛ a thakɛrɛ ku cikɛ dee ŋic. Kɛ ɣöö yɛn a dɔŋ, yɛn a yic kɛ buɔth. Yɛn a yic kɛ duäc mac ni ciaŋ kɛ ko̱ri kɛ all kind of thinking. Ci kɔn tekɛ mi la cɔal kɛ depression, anxiety. Kɛ society duŋ Nuäärä cɛ jɛ ɣet bɛy ɛ di̱i̱t ɔ. Ci naar ɔ luɔ̱ŋ ɛ ŋɛc. Wut ciek gat wut la raan ɛ ŋic ji̱. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n healthy. Mi ciɛ ji̱n healthy thil ram deri ŋic. Ɛ mi ci kɔn ɛ wä rialikä gua̱a̱ bä ni ɛ yɔɔ ni ɛ mi cän ɛ wä rialikä gua̱a̱ yɔɔ bä ni ɛ thiec ni te bä ben thiec nyaŋ ŋuany thuan tɔ̱ yɔɔ. Dɔ̱ŋ ci wi̱cdɛ bath kɛ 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 nyin kɛ diaal tëë kɔn tëë tuɔɔk ni kɛ 1970. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ëë tuɔɔk kac nyin kɛ diaal raar thi̱n ɛ Nyɛboth Ŋuany. Ɛ jɛn 69 yɛ dan ɛ garkɛ Puɔt Tɔl Giɛɛr ɛ wäkɛ 70. Ɛ jɛn gua̱a̱th yɛ ku nyin kɛ diaal ben nhial kɛ jɛ, I believe. Kɛ ɣöö cä yɛ jiök cäŋ ɛ dan ɛ Nyɛboth Ŋuany puɔ̱nydɛ ɛ Lɔk ɛ Lɛt. Kä Lɔk ɛ Lɛt ni wal ɛ tekɛ kɛ 74, 75. Age of, I mean, a year of age. Mi luni ɣöö nyin Nyɛboth Ŋuany thuan diaal. Kukɛ lɛ bä nhial kɛ 69. 1970, 69, 1970, ɛn jɛ. Mi luni ɣöö ka̱n majority of us ka̱n riwdiɛn ka̱n ɛ dak. Ɛn ni gat mi la cɔal kɛ Pɛn Dɛɛŋ, mi cɔal i̱ Pɛn Dɛɛŋ Ro̱l Gaa-jaak. Mi cɔal i̱ Pɛn Dɛɛŋ Ro̱l Gaa-jiök. Mi cɔal i̱ Pɛn Dɛɛŋ Ro̱l Lɔɔkä. Kä cɔal i̱ Pɛn Dɛɛŋ Ro̱l Po̱o̱. Kä cɔal i̱ Pɛn Dɛɛŋ Ro̱l Bɛtiɛw. Yes, dap kɛ liɛl nyimuɔɔr kɛ 1969. Mi cɔal kɛ ji̱ Nyaadɛɛŋ. Bä päl yɛ Nyaadɛɛŋ ti tiɛn ti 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 la diaal kui̱ ti. Mi ɛ Nyaadɛɛŋ mi ciɛ ci waŋdɛ lɛm ɛmɛ biɛ yɛ ŋa̱c ɣöö Nyaadɛɛŋ ɛmɔ dap jɛ kɛ Pɛn Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ kɛ 1969. Mi luni ɣöö kɛ nɛy diaal tëë dap kɛ kɛ 1969. Kɛ pɛn ɛ pɛn kɛ Pɛn Dɛɛŋ mɛ kual a cɔl na̱a̱c diaal ɛ Pɛn Dɛɛŋ a tha̱a̱ŋ nath ɛ Pɛn Dɛɛŋ ni mɔ. Ɛ jɛn Ben Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ rɛy Gaa-jaak cɛ lac kɛ nyan ni ɛ nyin yɛɛr nyɛ wäär ba jal pay dhuɔ̱r. Cuɛ mɛn diaal tëë la dhom. Mɛn diaal tëë la dhom yio̱k ɛ yio̱k bi nyuɔ̱th ni yio̱k ɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yiëë liɛm. Mi̱i̱ŋ cua nyɛ duɔth bol gua̱ndɔɔŋ. Nyär puɔ̱t mak kuɛ. Ŋɛŋ gäny. Nyac gäny. Ral kuɛt. Ral kilä. Thoŋ ɛ dit. Absolutely mɛn ɛ tharam ɛ puɔ̱t dit. Ama ci dhɔm wa ci dhɔm. Kä lat di ŋaŋ nɔm yɛn ɛ cɔw di wä ciɛ marɛ wä la ŋa̱ cakɛ käm. La ya jiök ɛ jiɛc liɛl nyimuɔɔr can yɛn can wä kä yɔm. Can wä kä Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ bi lɔk wä te bi liɛl nyiman wä dɔny. Ɛ wanɛ wanɛ can wä can wä can wä kɛ wä kui̱cɛ Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ ɛ ciek. Ɛ yɛn ɛ jɛ nɔŋ amä thiak thiak Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ mi ciɛ liɛc la ja ŋäc yiëë jɛ lac kä ruaadɛ according to my uncle lä yiëë gua̱ndɔɔŋ. Ku mëëdan kɛn kɔn ciɛ nyɛ ja̱a̱n diaal ɔ tɔ̱ kulɛ weth ni nɛy kä yɔm. Weth ni nɛy kä yɔm cu nɛy kulɛ ben kiɛɛr kä Makuei. Ɛ yɛn. Gua̱a̱th len ni yiëë gua̱ndɔɔŋ. Gua̱a̱th len ni buɔl gua̱ndɔɔŋ. Gua̱a̱th len ni dak gua̱ndɔɔŋ. Cikɛ nyuur kä yɔm koc ca nya wac rɛy a kuɛn kä yɔm. Ci nya Nyɛboth gua̱ndɔɔŋ ca kuɛn kä yɔm. Ɛ wut mi yal a kuɛn ɛ wut yal a ga̱a̱c kä kɛn ciɛ rɛŋ ɔ tɔ̱. Ɛ yɛn. Ŋa̱ckɛ Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ. O mɛ yɛ liɛl nyimuɔɔr ku jiɛn yɛn cɔwdu mɔ ni ɛmɛn cia cop mi ɛmɛn cia cop wi̱i̱ lɔk wä takä. Lo̱k Kuoth ɛmɔ mac a pen a raal a ni kɛn ɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ ci liɛŋ kɛ jɛr Pat Makuɛi nyin yɛɛr nyɛ wuɔr. Kɛ ɣöö ji̱n mɛ ciɛ go̱o̱r ɔ bɛ rɔ lät kä ti ba ji̱ luɔth kɛ jɛ lɛ kɛ rɔɔdiɛn ɛ lɛɛt. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ŋääthi duɔ̱ɔ̱r a ciɛ la lät cɛ wee ba ka̱m ji̱. Tuuk kɛc ba ŋɔ̱a̱c rɔ moc kɛ ti ba ŋäth kɛ jɛ kä cɛ rɔ moc kɛ ti ba luɔth kɛ jɛ. La yuɔr kɛ ni lɔk Kuothdɛ, lɔk Kuothdɛ jɛ ta̱a̱dɛ kɛ da̱ŋ Wundɛɛŋ la yuɔr kɛ ni jɛ piny ɛ wanɛ mɔ. Kä ba ruath dhɛl ba ŋot ba riɛm jal jɔɔdɛ. Ba ciek jiök mi ni a bɛl ma ken liɛl nyɔmuɔth dhɔm. Mi ci dhɔm a puc la te ruac kɛ ciɛ maari ca dɔr. Ɛn ŋaŋ ni jɛ kɔn a cɔwda. Ɛn bɛl yɛl a cia bi la bɛl ca ŋac. Mɛn diaal tin a kɛn tekɛ mi tɔ lɔcdiɛn i̱ dɔ̱ŋ cä rɔ bi luɔt a kɛn dɔ̱ŋ ɛ kac kɛ nyin tuk kac ba ŋuaŋ. Mi yi liɛl nyiman ɛ bɛl la yuat tɛn ɛ jɛn ba yuɔr yɛ rɛy puɔl jiɛŋ. Lac kɛ nyan diɛŋ nyin yar nyam cɛ mɛn diaal thuk kɛ yɔm. Cɛ mɛn diaal thuk kɛ 1969 a wakɛ 70. Ci tuk kac ba ŋuaŋ kɛ mɛn diaal thuk. Kɛ ɣöö yɛ rialikä bɛ ŋäth ɛn ɛmɔ bɛ rɔ jiäk mi camɛ kɛ jɛ. Ɛ ɛn. Kɛ ɣöö la nöŋ jɛ te ce̱tkɛ ruëëth, la nöŋ te ce̱tkɛ det, ba nöŋ ni i̱ luaak lual ɛ pɛn raal tuk kac ba ŋuaŋ. Tuk kac ba ŋuaŋ canɛ kɛ nyat Pat Makuɛi ɛ ɛn. Mi lön ɣöö ɛn täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɔw jɔw ɣän ɛ li̱pä dunyaadä. Yɛn ɛ nyɛ bo̱th ŋuany thuaan. Bi bɛɛr a tɔ̱ raar yɛ nyaŋ ŋuany thuaan mi cua nyɛ bo̱th mi lon ɣöö rial a rɔɔdun kä. Bia kɛ ɣän a li̱pädun a täämɛ. Mi lon ɣöö ɛn garɛ mɔ cuɔ̱ŋ a yuth thiec ɛ wälɛ nɛ i̱ ji̱n iŋä yi̱i̱ŋ a riac jiɔ̱ŋ a yɛ wut mi la cual kɛ ma guɛ ga̱a̱y ma ja̱a̱ yu ma bɛ thakä. Ti ri kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la yɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cia ja̱ ŋa̱c bɔn tämɛn a ɣöö cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kä Nigeria. A lo̱o̱ mi nɔm ŋööth thi̱n ca luaak Kuɔth Yecu Kritho. Ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r ɛ kɛn. Ca luaak Kuɔth wä moc kɛ ca̱a̱p, ca rɔ wä moc kɛ mac jiäkni, ca rɔ moc kɛ nyin cɛy-tani. Cikɛ li̱el nyimanikiɛn kulɛ rɔɔth kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nazareth. Ɛ tämɛn ci gua̱a̱th ben kä ɣöö nɛy diaal tin ca Yecu pɛk kɛ kɛn kä Nigeria. Ci pathɔr rɔ da̱ŋ bäkɛl cikɛ li̱w. Kɛ cäŋ kɛl kɛn diaal. Kɛ ɣöö ca kɛ wä guanyɛ congregation. Yɛn congregation ti la pathɔr ya ruac nhiamdun. Ku yɛn la ŋäth ni ɣöö kɛn pathɔr i̱ they are doing right. Mi ci mi jiääkni ɛn la̱t kɛ pathɔr cu dual kɛ pathɔr. Ciɛ mɔ kɛn congregation ni Nigeria. Kɛn kɛ dual kɛ wee kɛ pathɔr ti jäl kɛ magician. Kɛ ɣöö ca ti la̱t kɛn kɛ ca kɛ jek kɛ fake cikɛ nyin Kuɔth. Ci pathɔr da̱ŋ bäkɛl cikɛ li̱w ca dhieec ca kɛ yiɛn. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ dɔp ɛ gaat kɔn ti̱ti̱. Te rɛydiɛn kɛ buayni ti buay ɛ ciɛ la jäl kɛ jal ɛ biɛy cua lɛ buay kim kiɛ cua lɛ buay ŋa. Buay mi ciɛ bi rialikä gɔaa gal gua̱a̱r gɔɔydɛ ɣöö lotdä ni jɛ. Mi lotdä ni jɛ kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nazareth. Nyinkun diaal ɛ cia wä luɔr tɔ yɛn ɛ ciem yɛn ɛ ŋuɛ̈tnikun ɛ kɔ̱kiɛn diaal ɛ tɔ̱. Tɔ kua̱r rɛy luaak Kuɔth nyɔt tɔ̱ni. Kɛ ɣöö buay ca duŋdu ŋa̱c ɛ ɣöö duŋdu yɛ kac. Cäŋ ni mɛn ku insist ɛ tämɛ, ku insist kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ thil i̱ cɔɔc ciɛ ku thuk nööŋ. Gat dämaar a lar ɛ ji̱. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ jiɛ ji̱n mi duŋ tin mi dɔ̱ŋ da̱a̱k wek ɛ 98. Kiɛ dɔ̱ŋ da̱a̱k wek ɛ 97 ni. Cä yɛ jiök mëëdan ɛ ɣöö göök mëëdan la ben wuni te di̱t ti te kɛ 70. Ɛn göök ɛmɛ. Ɛn göök ɛmɛ mɛ ci wä kap ni gaat ti kui̱c kɛ luɔt göök ɛmɛ. Jek kɛ thar nikɛ. Okay, kä göök liɛl nyimandiɛn ɛmɛ. Ɛŋu cɛ society luäk ɔ? Ɛ question kɛl mɛ bia ŋäc yɛn congregation ni Nuääri diaal ɔ tɔ̱ tɔ kualɛ bi lany pul tɔni. A buay kɛnɛ ma dɔ̱diɛn ɛ kuäc ɛmɔ ɛ mɛ nɔm ŋööth. Okay? Buay ɛŋu cɛ lat ni gɔɔy bi Gambɛl ɛ gɔaa di, bi society Nuääri mɛ tekɛ riɛkɛ bɛ gɔaa di? No. Latdɛ ni nyinkɛ. Kɔmɛ mɛ cia dee luäŋ kɛ kapɛ tämɛ. Ba telephone ni kuën ba kɛ charge. Kä ciɛ ɣöö ci liɛl nyiman raar rialikä nu. Cɛ raar rialikä kä Addis Ababa mi bi telephone ni moc kɛ yio̱w. Cɛ raar rialikä mi ca set up. Okay. Ram mi a ci ben ni dɔ̱ŋ ba jɔw jɔw. Let me check on her. No, it's not Jojo. Jojo, where are you, my niece? We are waiting now. Ɛya. Mi luni wä buay cɛ raar rialikä dhɔr mi la cɔal kɛ Addis Ababa. Ama palä kä Gambɛla mɔ. Kiɛ mi palä kä Addis bɛ raar rialikä kä Gambɛla. Cɛ yio̱w diaal la thet kädɛ. Cɛ telephone ni kuany ni diaal cɛ kɛ collect bɛɛra bɛɛra a ca ŋäc a gɔaa. A ca ŋäc a gɔaa. Cɛ congregation ni tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ ŋäc jɛ telephone ni kiɛn cɛ kɛ collect cɛ kɛ ka̱m gat ami. Ku gat ami kiri ni la wi̱i̱ a lät rɛc. A wanɛ mɔ mɛn ca ŋa̱c ɣöö i̱ ci kiri ni diaal i̱ cikɛ wä rɛc kä telephone ni nak. Ciɛ telephone kɛ yuɔt buay yɛ. Ɛ kuk ɛ ma ku wä fridge ma ku wä. Ma kɛn diaal ma kɛn talapon ni ti kuɔr wi̱cdɛ 2000. Kä kɛn nɛy diaal te rɛy luaak Kuɔth thɔ̱ ma cä kɛ thiäŋ kɛ diaal a tämɛ mi ni kac nhial. Ɛ jɛn ben buay, ɛ jɛn ben buay kä podium. Ɛn a tämɛ pa̱ny talapon ni kun diaal kɛ ciöt Yecu. Ba rɔɔdiɛn cac. Bi yio̱w rɔɔdiɛn pär kɛ bärɛc. Mi kacä jɛ ben min a talapon ni ciɛk. Gat ɛmɛ yɛ ciɛ wee ciɛ kɛ talapon ɛmɔ bɛ yio̱w ti kut da̱a̱r ɛ bir jɛ jɛ. Ay, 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 ay. Ciɛ maar cä yio̱w ti kut ɛ jɛ kä ciɛ bɛ buay cä yio̱w jɛ. Ɛn tëëdɛ kɛ ciöt Yecu kuɛn mi dee dee a shut up ya. Ma cä yio̱w ti kuɔr jɛ yɛ cä jɛ. Ci duŋ buay kuaŋ wu ciɛ maar. Ɛ jɛn capɛn ci buay ɛ lath kä ɣöö ba bɛ fake information tɔ bɛ kɛ lɛt. Ca raar yalɛ kä mɛ bi talapon na cac. Okay. Ba bä na rɛy luaak Kuɔth kä ɣöö ba ben go̱o̱r talapon ba talapon ben cac. No. Bä na rɛy luaak Kuɔth kä ɣöö ba Kuoth bɛ pal ba young man mi ku fridge ba yɛ bi liŋ. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ mɔ. Ca go̱o̱r ɣöö nɛnɛ tëë talapon ba bi cac. Ciɛ tämɛn bikɛ yua̱a̱ bikɛ rɛy luaak Kuɔth tëë talapon ti ba bi cac. Dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ wä jiäk yio̱w ti kuɔr kä phone, dɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ wä jiäk yio̱w ti kuɔr kä phone. Dhol mi yal buay cɛ nɛy jiök i̱ talapon ti kun i̱ ciakä yɛ kä ɣöö ci jiɛl nyi ma raar yalikä. Ci liɛl nyi ma raar yalikä Gambɛl ɛ bɛ talapon kun pik. Ci liɛl nyi ma raar yalikä Addis Ababa mi pal kä Gambɛl ɛnɔ. That's all. Ɛŋu dee buay wä lar i̱ ɣöö i̱ cɛ bɛ̈k nɛn, i̱ cɛ bɛ̈k nɛn, i̱ bɛ̈k mi tekɛ mi lual i̱ dɛ̈k mi kɛ nɛy da̱ŋ di tekɛ bɛ̈k i̱ te cɔɔr kä Gambɛl, you mother idiot. Ɛ yɛn kä kɔm ɛŋu mi wa kap kɔm? Mɛn kucɛ la ŋäc i̱ ti̱ti̱ kɛ nyin ma ji̱kni. Mi luni wä kɛn göökun ɛ tɔ̱ tɔ la ya tɔ la la̱t kɛ yɛ ruac Kuɔth ɛ yɛn Nuääri kä region Gambɛl ɛmɔ. Göökun ɛ tɔ̱ ɛ raan waŋdɛ la päl piny ɛ gɔaa kɛ ruac kɛ wä yɛn raan ɛ lat ɛ ruac Kuɔth kɛ jɛ ɛ raamɔ. La bɛ waŋkun ɛ päl ɛ piny. Nigeria ni tin ca yiɛn, pastor tin ca yiɛn kä Nigeria kɛ congregation kukɛ report kä kumɛ tɔ̱ni. Kɛ kɔr kä mëë ci pastor da̱ŋ bäkɛl cikɛ li̱w kɛ juɔkä pay wɛ. Ca bä ca dhieec ku nyɔk mi yiɛn kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ ba lat ɛ kumɛ Gambɛl. Mi lo̱c wä bi kumɛ Gambɛl mi tëëk authority puc ɛ ŋäc ɛ jɛ ɛ gɔaa pi la̱a̱k yɛn congregation ti rɛy luaak Kuɔth bia report bia jɛ thöp bia jɛ ka̱m kumɛ Gambɛl. Ci buay ci liɛl ɛ kɛny. Gat Kuɔth ci liɛl ɛ kɛny. Nya Yual ci liɛl ɛ kɛny. Nya Kɔŋ ci liɛl ɛ kɛny. Nya Muɔ̱ɔ̱n ci liɛl ɛ kɛny. Nya Luaak ci liɛl ɛ kɛny. In all kind of that bia luɔr ɛ kɛ lat kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Nɛy ti ca ko̱r bär kɛ Nuääri ci kɛn identify. Nɛy ti ca unknown gunmen te rɛy Gambɛl ɛ thuk naath ɔ ci kɛn identify. Nɛy ti ca nyaŋ Gambɛl ci kɛn Kuoth thiec kɛ jɛ. A wä gua̱di̱n luäŋ nɛy kɛ nyaŋ ɛmɛ te kä Gambɛl ɛmɛ thuk gaatdɛ. Kɛ wä Kuoth mi ciɛ thiec kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw la jakä mɛ ji̱. Mi ci lɛl yɛn kac ku kac ji̱ kɛ göök. Ɛŋu ci kɛn rik ti̱ti̱ rik te thuk naath kä Gambɛl ɛ ti? Ɛŋu ci kɛn kɛ ɣel mɔ? Wä kɛ lat ni nyinkiɛn ni te talapon ni nath wa cac. Wa dhööm ni män pastori. Wa dhööm ni män evangelist. Ciek gat riɛl liɛl kuël ɛ wä ciek jiök nɛnɛ ɣän ɛ Kuoth ɛ caŋ ɛ jakä ji̱. Ɔ caŋ cɛ ji̱ jakä i̱ ku ŋulɛ lɛl. Ɛ Kuoth go̱o̱r ɛ wä bec ɛ lom kuɛ ji̱n ɛ wa ji̱n kär cin ɛ gɔaa. Cu gat nyal cu ɣä mi ciɛ lar ɛ ɣän ni ban wä luɔm ban kulɛ wä luɔm gua̱a̱th ɛn diɛn ɔ. Diɛ wä jɛ dhɔrun ŋa ŋa̱n te thi̱n tɔ̱ni. Kä ŋu derɛ la dual ɛ gat maar kä Kuoth jiäk ji̱ mɔ kä ɣöö biɛ bɛ lom. Gɔaa ni ɣöö dee kɔn wä luɔm kä hotel. Ban wä luɔm cieŋ kɛ ɣöö bɛ wä la̱r ciɛ maari. Ca gi̱thith ca jɛ jakä ɣöö bɛ ŋä bɛ lom. Ɛ yɛn ɔ wä nyamɛ cɛ kulɛ wee kä derɛ ku la duerɛ di gurɛ dämaar. Raan Kuɔth. Prophet. Gat Kuɔth derɛ ku la duerɛ di biɛ wä luɔm gua̱a̱r ti gua̱a̱r thi̱n di kɛn amaar. Kɛ ɣöö bä kɔn wä ruac kɛ kɛ bäkɛ wä jiök inɛnɛ. Ɛ yɛn i̱ cia jɛ ŋa̱c ɛ jɛn prophet buay ɛn ɛmɛ ca wä. Okay. Ɛ tämɛn jɛn i̱ ca la̱a̱k ɛ Kuoth thiaŋ kɛ wäär ci Kuoth ɛ la̱a̱k. Cɛ jiök i̱ gat ɛ la cɔal kɛ nya Yuɔl ɛmɔ, gat ɛ la cɔal kɛ nya Muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ, gat ɛ la cɔal kɛ nya Kɔŋ ɛmɔ. Wä lomɛ. Ɛ jɛn ciek ɛ luɔt ɔ kɛ ji̱ biɛ wä lom biɛ wä da̱a̱p gat. Wa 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 can bä wä. Kä jäk kä Kuoth ɛ puc buay. A Kuoth jäk jɛ mɔ. Mɛ lo̱k ɣöö diɛ wä la̱r maar ɔ cik jäk ben kɛ ɣöö maar ciɛ bä wä lo̱k ɛ bi ŋä wä lom kɛnɛ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö ji̱n göök lɛ kɛnɛ wä gua̱a̱r la pal i̱ math a thaŋ. Tëë kɛ kɛn göök bi la jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ lɛ naath. Ɛn jɔ ala guäk a lɛl ŋak i̱ bi lom, ŋak i̱ bi lom, all kind of shit like that. Cikɛ rik diaal ti kua lɛ peth kä Gambɛlɛ. Ci kɛn kɛ ɣɛlu. Nɛy tɔ̱ ti yɛn kɛ guic kɛ nɛy ti gɔw. Mi lɛn mɛn ɛ ŋööthɛ ci pathɔr da̱ŋ bäkɛl cikɛ li̱w kä Nigeria ca pathɔr da̱ŋ dhieec ca kɛ yɛn. Ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔk kä kɛn mɛn ɛ ŋööth diaal ɛ tɔ̱ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa cuäär ɛ tɔ̱ nyin ca̱a̱r ɛ tɔ̱. Guic jɛ wum nɔnɔ bɛ ce̱tkɛ leer can da̱ŋni kɛn nɛmɛ la cɔal kɛ road runner. Kɛ squirrel. Guic yɛn ɛ wum wum ce̱tkɛ kuac mi ŋa̱t. Guic jɛ jiɛk nɔ kɛ nyin cueerä. Ci society Nuɛɛrä derɛ kulɛ wä nhial i̱di. Kä ca a la̱w a pathɔri ti kɛn ca lak kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nadharɛth. Wä yɛn nyin buɔrɛ wä yɛn kɛ la̱t. Wä yɛn tikɛ ni nyiëër wä yɛn kɛ ŋic kä wä ci liɛl nyi malum thiaŋ anɛ kɔŋ ɛmɔ. A deri yɛ wä lar i̱ tikɛ nyɛ kɔŋ ɛmɔ mi dɛɛr. A jɛn deri bi la̱t congregation ɛmɔ. Yɛn congregation i̱ liɛŋ a jɛ a gɔaa raan deri yɛ bin jiök inɛnɛ. I̱ ɣän i̱ tëë mi cä ŋic kä bɛ̈ɛ̈kdu mi car. Aŋu te rɛy bɛ̈ɛ̈k ɛmɛ car ɔ a puɔ̱th. A latdɛ aŋu. Kɛ ɣöö cä bä kɛ ɣöö bɛ ti caar ti te rɛy bɛ̈ɛ̈k ni nath bi liɛl nyiman kɛ ben identify ciɛ jɛn ɛ ben jɛ. Kä jɛn ɛ kuany Yecu jɛ kɛ jɛ ba göök kɛ jɛ i̱ bɛ bɛ̈ɛ̈k ni kɛ nɛ ti kɛ nyiet. Okay, kɛ nɛ talaponi ti bɛ bi moc kɛ ŋa̱t. Jɛ kuoth kɛ kɛn rɔ. A göök in diɛn ca mi jakä nɔnɔ ma mɛn ni Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ lat. Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ lat ɛn ɣöö gaatkä bä yɛ luäk kɛ nɛmɛ, bä yɛ luäk kɛ nɛmɛ. Cu Nuääri kulɛ pëël kɛ ɣöö nhɔk kɛn kɛ. Okay. Kɛn a lar cä duɔ̱ɔ̱r ŋi̱c inɛnɛ. Cɛ lar i̱ ba na näk a ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ ben. Ira la rɔɔdun i̱ Ŋundɛŋ nyin ka̱a̱cniku. Ɛnɔ mëë cɛ lo̱k ɛ wä ba ciɛ manɛ näk cuɛ ja̱a̱ŋ kulɛ yɔt kɛ ŋa̱t ɛ kä Padiŋ. Pua̱nykun mi ŋäc yɛn ɛ ber nak ɛ Nuääri kɛ luc. Ɛŋu cia luc cia jɛ ŋokɔ? Ɛ Nuääri kɛn ɛ ber ɛ kä cieŋ ɛ gɔaa. Dee yɛn pal, dee liɛlun pal kɛ jɛ. Lo̱k yɛn pal kɛ jɛ. Bi yɛn bɛ gui̱ni tikɛ Nyayuak. Bi yɛn bɛ gui̱ni tikɛ Nyakuaŋ. Bi yɛn bɛ gui̱ni tikɛ Nyaluak. Bi yɛn bɛ gui̱ni tikɛ Nyamuɔn. You motherfucker, what wrong with you people? Kä yɛn congregation ni bia jɛ lar a puc ɛ wä rɔ nɛ ti̱ti̱ kɛ göök. No, cikɛ göök kɛ ŋööth. Ba bi ŋɔth ni mɛnkun. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛn ni diaal a tɔ̱ ca ri̱wdiɛn ca kɛ lom ɛ mɛn ɛ ŋööth. Kɛn kua̱a̱ny ni diaal a tɔ̱ ca ri̱wdiɛn ca lom ɛ mɛn ɛ ŋööth. Gar gat mi la cɔal kɛ Jɔw Jɔw, yɛn ɛ Nyaŋööth, yɛn ɛ Nyaŋuany Cuan. Where are you people? Where are you? I am waiting now. Mɛmɛ ruac jɛ loŋ a ta̱a̱ pa̱ny a lɛl a tia̱a̱ wanɛ mi lɛl a kɛ la lat liɛpɛ ni yɛ kɛ ɣöö walɛ cäŋdun. Jɔw Jɔw kɛnɛ Nyabo̱o̱th Ŋuany Cuan. Ɛn yɛr ɛ ram mi a ci ben a mɛ yɛ guic dɔ̱ŋ a jɛn. Hold on. No, ciɛ jɛn Jɔw Jɔw, a ram mi dɔ̱diɛn go̱lä. Mi luni ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ tekɛ traffic kä Jubɛ kiɛ cikɛ tekɛ network problem kä Jubɛ. Kɛ ɣöö mi ci ka̱rä bath kä Jubɛ, all wifi ni diaal ci kɛn a lät. Kä mɛ la cɔal kɛ data kä ruaadɛ mɛ. La thilɛ power mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ long distance to come live mi la teni kɛ 1 hour mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä Naath Radio. Mi luni ɣöö ɛ jɛn problem mi guɛcä ci tuɔɔk ɛ tämɛn. Jɔw Jɔw kɛnɛ Nyaŋuany Cuan diɛw ɛ jɛ cikɛ tekɛ problem kä network kä Jubɛ. Kɛ guɛcä jɛ. A kuä consume that ɣöö nɛ something wrong there, yes. Kɛ ɣöö ɛ program mi ca set up kɛ 1 week kamil. Ɛ lo̱ ba ti diaal ba kä kap cuɔ̱ŋ ba bi lan ni duŋ Nyabo̱o̱th Ŋuanyä. Kɛ ɣöö ba jɛ ben thiec jɛ ci bi rɔn bol. Kɛ tëk jɛ mëë yɛ nyal. Kɛ tin diaal lan ca lat kɛ rɛy ŋuɛɛt kädɛ. Mɛ jakä rɔkä ja ba bɛr icon women kɛ jɛ mɔ. Ro̱o̱l lɔɔkä ro̱o̱l gön mëëdan. Kɛ ɣöö a nyam kɛl mi bä kä ni la cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱r tɔɔt kɛnɛ muɔ̱ɔ̱r di̱t kä gön. Ɛ yan. Mi luni ɣöö kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱r tɔɔt kɛnɛ muɔ̱ɔ̱r di̱t ɛ kɛɛl. Ɛ yan. Kɛ kɛn ciɛ ma dɔɔni. Ciɛ ma dɔɔni kukɛ te dhɔr mi la cɔal kɛ Laŋkɛn ji̱ gɔal kɛ tuut. Diɛw jɛ bä derɛ kä ŋa̱c bä. Lɛ ɣän ŋäc cua baap kɛn gön diaal a tɔ̱ kɛ ciɛ ma dɔɔni. Kɛ ciɛ mani Nyɔwuɔɔr Kuäl Nyuaak. Nyɔk ɛ nyɔk kɛɛw kɛw ɛ kɛw jɔl. Jul ɛ jul kɛ tuut. Kɛ tuut ɛ kɛ tuut luɔm. Lom ɛ lom Nyathaak. Nyathaak ɛ Nyathaak Rial Giɛɛr. Rial Giɛɛr ɛ Rial Giɛɛr Ka̱a̱ŋ. Ka̱a̱ŋ ɛ Ka̱a̱ŋ ɛ dɔw dɔw. Kɛ kɛn ji̱ kuecä mi. Mi luni ɣöö cä maarɛ Nyɔwuɔɔr Kuäl Nyuaak kiɛ dee kui̱c ɛn ciek ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛ lɔk ɛ lɛt. Kä lɔk ɛ lɛtni mään kɛ kɛn dee kual ɛ kuɛn ɛ li̱t da̱ŋni. Kɛ kɛn dee kual ɛ kuɛn ɛ li̱t ɛn di̱t kɛn ɛ li̱t ɛn tɔt. Ɛn yan kɛn mɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn gua̱a̱r rɔ̱ni. Tëë kɛ kɛn ɛ göök bä lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛn a mi luni ɣöö göök gaat diaal lueekɛ kɛ a lo̱o̱ göök diaal dhɔl diaal tin ci ben yɛn pathɔr tin ca lak kɛ ciöt Yecu thilɛ yɛ mɛ jiäkni. Lueekɛ kɛ kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ jɛn lia̱a̱ ci tuɔɔk kä Nigeria. A wa kac Kuɔth ni ja̱nydɛ jɔ̱ɔ̱r. Ci ɣöö la duɔ̱ɔ̱r a läth a lät ɛn yieen deet ɛn gɔaa kac Kuɔth ni ja̱nydɛ jɔ̱ɔ̱r. Ram ŋa̱r kɛ ciöt diaal la thuɔ̱k. Ɛ cä lot ni jɛ bɛ na la ruac Kuɔth. A bɛ congregation ni diaal a tɔ̱ a bɛ kɛ bi lany puul. Kɛ ɣöö congregation ni diaal a tɔ̱ kɛ innocent. Kɛ innocent go̱o̱r kɛn ram mi bikɛ bi lat nyin Kuɔth. Mi tëë ram ci ben a puc a lo̱o̱ bɛk a bä surprise i̱ cärɛ kɛ Kuoth kä gula nyin ka̱a̱cni. Bɛ loc kä ji̱ ji̱n garamɔ. Bia li̱w ɛ bia thilɛ raan. Bi kään thuk ɛ banɛ thilɛ raan. Mi canɛ kɛ ku yi̱k ɛn ɣöö banɛ ti jiäk banɛ ciöt Yecu. Banɛ jɛ ben yuuth. Kɛ rɛydan thɔŋ mi cä ta̱a̱dɛ kɛ liɛl yakä kɛnɛ liɛl gön kɛ liɛl muɔl kɛ liɛl lɛɛl a cɔl kɛ nyɔk ku dhuny yum math a idiot. Ha? Bɛlɛ ni leadership ɛn daanɛ tekä Gambɛlɛ. Mɛn te cɔny maar thäk kuɛ jɔɔrɔm thi̱n. Dee kärɔ mat kɛnɛ ji̱ luaak Kuɔth thi̱n. Lat kɛn ruac Kuɔth ala thok pathɔr te ca lak ni wal a ŋot kɛn ma jiɛŋ ni ben. Dee kɛ liɛl kuɛli te ti dee kɛ kɔlɛk. Dee kɛ kɔlɛk kä Addis Ababa. Dee kɛ kɔlɛk kä Jubɛ. Dee kɛ kɔlɛk kä Gambɛlɛ. Dee kɛ kɔlɛk kuäär gäŋ. Dee kɛ kɔlɛk ɛn ni location mi ci liɛl nyimanikɛn bä thi̱n. Okay? Dee kɛ wä kɛ thiecin. Kɛ wä min jäl kɛ magic. Thilɛ go̱o̱p ti dee ŋuan kɛ ŋuan ɛmɔ kä region ɔ jiäkni jɛn wee tɔt. Ala Nuääri a nam kɛ ce̱tkɛ mɛn kɛ bɛr a bɛr. Mɛ nam kɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱nikun ɔ naŋ kɛ kä Yitäŋ, naŋ kɛ kä Thaar Paam, naŋ kɛ kä Kuäär Gäŋ, naŋ kɛ kä Nyin Nyaŋ, nam kɛ kɛ a polithni a dëcni a culi yi̱i̱ni. Nam kɛ kɛ yɛn dee yɛn nam kä di yɛn kɛ göök ti cä piny thiäŋ. Aŋu ca mamɔ ma näk naath ɔ, aŋu ca päl Yecu ɔ, kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r a wa pal puɔ̱ɔ̱dɛ ti diaal. Mɛ lo̱k liɛl yɛn ɣöö bikɛ pal kɛ riɛk, kɛ riɛk ɛ daan te Gambɛlɛ mɔ. A wa pal ni a powerful thing. Pal puɔ̱nydɛ a wa a powerful thing. Pa̱ny cɛ lo̱k kɛn ɣöö bikɛ pal kɛ riɛk Gambɛl. A waŋkɛ dho̱li ti tiɛni, waŋkɛ kä tiecni. A kɛn. Kɛ ɣöö mi yɛ nyal jiök bä jɛ lom kä yɛ nyal a lo̱k bä na jak ba na wa waŋ duel kuɛl guic. Kä kɛn kɛ göök kä kɛ ŋööth. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä lar jɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kua jɛ lɛ guic ben cäŋ ɛ dan. Mëë kuɛn kɛ Nyawut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar ɛ ja̱a̱ŋ ɛ Tuic Mayardit. Cuɛ te Gatkel mi cuɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän cä jiɛn kɔn Riɛk Macar ɛ ci thuɔ̱k. Mɛn ɣän cä rɔɔdɛ ku päl kɔn Riɛk Macar kɛ gua̱a̱th bäär. A dhol a yɔk kɔn Gaa-jaak. Ɣän cä rɔɔdɛ päl kɔn Riɛk Macar kɛ gua̱a̱th bäär. Gat ci Riɛk Macar kɛnɛ ciek lɛ duɔl a pa̱a̱l ɛ dämɛ ca nyaatdiɛn ca jɛ wä ka̱m ja̱a̱ŋ. Kɛ Riɛk Macar mɛ lo̱ŋ nɛy ja̱a̱ŋ, lo̱ŋ nɛy ja̱a̱ŋ kɛ ciötdɛ. Ayo, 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 ayo. Lo̱ŋ nɛy ja̱a̱ŋ kɛ ciöt Riɛk Macar kɛ ɣöö cɛ lar ja̱a̱ŋ jiäkɛ, ja̱a̱ŋ banɛ liɛl yɛn ŋɔth, ja̱a̱ŋ ka̱n kɛ kuääran, ja̱a̱ŋ thi nɛmɛnɛnɛ. Ɛ Riɛk Macar ɛmɛ ri̱i̱ŋ ɛ nɛy. Ci Riɛk Macar nyaatdɛ ni mär cɛ wä ka̱m ja̱a̱ŋ ala thuɔ̱k. Ruac ɛ guɔl a lar kɛ ci bi rɔn bol. Ɛ Riɛk Macar ɛmɔ too dangerous, ɛ too dangerous. According to that guy, you. Lɛlɛ, guess what right now? A tämɛn gat ɛ wiee kɛ ciöt Riɛk Macar ɛn. Ca nyaatdɛ liɛl nyiman kuɛn ɛ tämɛn ɛ ja̱a̱ŋ mɛ ruac thok ɛ lac kɛ nyan ni nyin yɛn nyɛ wäär baŋ jal kuac dhɔl. Ca nyaatdɛ liɛl nyiman kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ. A naath ɛ kuën mɛ mac mi pɛn ɛ raal ɛ ni kɛ ni mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Mɛ cä wee kuac ɛ lɛl kɛ la lat thim ca nyaatdɛ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Well, mɛn dee kulɛ lar ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kɔn ni yɔl cäŋ bi kɔn riet bi kɔn kɛ la nyio̱o̱k kiɛ banɛ luɔth kä mëë canɛ lar pan kä jɛ. Cɛn bɛ bɛl gan maar. Derɛ ku thuɔ̱ŋ dee kä ɣän ci bɛ rɔn. Tɛ ram ŋääthɛ kä yɛ dee jiɛn kɔn Riɛk Macar. Thilɛ ram ŋääthɛ kä yɛ. But mi la cual kɛ disappointment. Mi la cual kɛ ba ji̱ disappoint. Ji̱n mi ci overconfident. Mi ci overconfident, your disappointment ɛ imminent. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu overconfident. Kɛ kɛn ɛ kuäl a bɛl a rɔɔdä. Mɛn cän bɛl nɛy tin ŋot kɔn Riɛk Macar ɛmɛn mɛ cɛ tɛ wɛl la bɛl ɛn rɔ. Kɛ ɣöö ɛ ɣän dɔ̱r kɔn Riɛk Macar, cä dɔ̱r kɔn Riɛk Macar. Cakɛ lat kɛn te diaal a tɔ̱ bi cakɛ lat a lɛl ɛ ŋuäni ɛmɛ ci lar ɔ. Kä ca nyaar ɔ lɛ ben kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ pan kä yɛ. Cän yɛ bɛl. Kɔn mi canɛ overconfident kɔn Nuääri kɛ nhök Riɛk Macar mi ci kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ tekɛ kɛn accident te diaal a ti. I do not blame ni wä Nuäärä mi ŋot kɔn Riɛk Macar mi la riɛn mi jiääk la ja̱ lar. Ciɛ mëë cä lar ɛ wä nɛnɛ. Ɣän mi cä wee luɔmä ciek gɛ rɛy kölikä. Kä cɛ tëë mi cä wee bew kɛ ciö Riɛk Macar. Lɛ ɣän ɛ guic ni jɛn ciek ɛ nyɛn ca̱a̱r ɛmɛ ɣän ɛ kɛ ja̱ŋ ɛ lɛ ɣän liɛl nyiman diaal pim kä piny. Lɛ ɣän ɛ wuɔn ɛ rɔɔdä. La kɛn ɛ juut ɛmɛ nhian kä mɛ culä bikɛ luɔc jɔk nɔnɔ. Ɔɔp, here we go. Bi ciek kä kuɛ diɛl guic gat, gat bä kä duɔ̱ɔ̱r culä mɛ cië tëë nɛnɛ mɛ nanɛ mɛ cɛ la rɛl rɛp ɛŋu la riɛk. Lɛ ɣän a jiök lɛ ɣän liɛl nyimuɔɔr ɛ guic ci ri kɛ dɛŋ kɛ jäŋ a dap a nyam ɛ wä wrong with you. Ɔɔ. Lɛ ciök nyɔŋ rɔk ɛ kum ciɛ mar derɛ ku la riɛk mɛ di̱i̱t mɛ tëë ca thuɔ̱k mɛ ben ɛ baak ɔ ca luɔc puɔ̱nydä a ciɛt. Tëëdi. Ca gaat kä da̱ŋ ŋuan dee tɛ gaat wäl rɛw. Cä kɛ mith kɛ ciöt Riɛk Macar. Cä wuni diaal cä kɛ mobilize. Cikɛ wä kɔn Riɛk Macar. Cä general diaal ti te mi lo̱k kɛn a kɛ Riɛk Macar. Cä kɛ pen i̱ ɣöö cikɛ bi thiay. Ɛmɛ ci general thiay ɔ la luaak rɔɔdɛ mɛ ca ŋäc. Mëë yɛ ŋa̱c cɛ a la a ciɛ. Kɛn yɛ guic kä cäŋ yɛ baŋä ben disappointed. A current vice president kä Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD. Cäŋ yɛ ben ŋä ben disappointed tëë den a ruany. Kɛn macdun diaal kɛn a ben a yaa. Ɛŋu ci tuɔɔk kä bärɔn a ciɛ mari? Kä bärɔn a jɛn kun nɛy diaal mobilize a wä bi na wä kɔn Riek Machar. Ɛŋu ci tuɔɔk? Hey, nyamaar kuacä jɛ. Tia ba lat a Riɛk Macar a jɛ ciek dɔ̱diɛn. Tia bi Riɛk Macar kɛ lat ni cɛ gat diaal a yɛ bi jiɛn mi ci ku jiɛn ci bɛ rɔn kɔɔrɛ. Riɛk Macar ba tɛ̈r raan. Lat ciek mi cɔal i̱ nyɔk kɔŋ a dhɔr mi la cɔal kɛ kuäär gäŋ mɛn riɛɛr yɛn. Mi ci ci bɛ rɔn ban jiɛn ciɛ maar ɛ thɛr ɛn bi la duɔth. Kɔrɛ ya ca bi la thieen yɛn wi̱i̱ jiɛn kɛ yɛn. Riɛk Macar cɛ cäŋ kä Pagak a gua̱a̱ bɛr. Dhɔr anɛ mɛ kɔn ti la cɔal kɛ thiäŋ cäŋ anɛ Pagak. Ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn tuɔɔk mëëdan cɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn paal. I̱ jiɛth i̱ jiɛn i̱ ji̱th riɛk kä diaal ɛ ti nyamaar i̱ jiɛn i̱ ji̱th riɛk kä diaal ɛ ti ŋäcɛ kɛ. Nyamaar riɛk ɛ pith ɛ ka̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ dap, ka̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ dap, riɛk ɛ tekä Pagak ɛ ka̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ dap, ɛ? Ɛn ca nhɔkni wuni ciɛn cany. Wuni ciɛn cany cäŋ ëë ci kɛn a ŋa̱c ɛ wuni ni ci dɔk ni ben kä Bethlehem. Cua dhol mi la cual kɛ ci ga̱a̱c. Dhol mi la cual kɛ dee ci ga̱a̱c ŋɔr cua nɛn. Cua dhol mi la cual kɛ thuɔk bol. Cua jɛ nɛn. Cua wun mi la cual kɛ ji̱ mith. Thok col cua jɛ nɛn. Mɛn ban kɛn dɔŋ ni thac thac inɛ. Thac thac inɛ. Lɛ ciɛ ma̱a̱r ni thiäŋ la te ni kɛ nyuur ɛ pa̱a̱r riɛk. Ciɛ ca nyɛ juɔc dɔŋ ni. Yu kɛn dɔk wä näk ni kɛ cä yɛ. Mɛn wa kua bieyni kɛ lɛ ruɛc inɛ ni ku mɛn cä tuɔɔk a ta̱a̱ wa la raan anɛ kɛ ba bieyni kɛ ruɛc. Ca wee a thöny a ja̱ŋ ca wee kɛ mɛ a liɛl ni man gɛr. Oo. Dɔk ni wa ya riwdiɛn diaal cuɛl jɛ lac kɛ nyan ni nyin yɛɛr nyɛ wuɔr ban jal pay kɔ. A dɔk wä jek piny mi ya wä bar a nath ci ga̱a̱cni. Ɛ yɛn dee ci ga̱a̱c ŋɔr. Kɛnɛ dhop yal thuɔk bol. Kɛnɛ dhop yal ji̱ thuɔk bol. Kɛnɛ thuɔk bol. Kɛnɛ wun mi la cuɛl kɛ ji̱ mi thok col. Gat da̱ŋ jɔk ɔ ti kä ciɛ cany. Ciɛ cany diɛ, a ciɛ cany diɛ kui̱ yɛn rɔ. Pɛl mɛ kui̱ yɛn ɔ mɛ kui̱ yɛn ɔ kuɛ mɔ. Ŋɛny kɛ yɛn ɛ nɛy kui̱ rɔ. Mɛ yikɛ wä lo̱k kɛn duɔrɔ ciɛ ta̱y rɔ. Ɛ? Ci kɛn a kɛɛr kɛ ɣöö i̱ ŋuan yɛn ni kiɛ di yɛn ni di. Ɛ? Bɛ kɛc ni raar i̱ ciɛ thul. Bɛ kɛc ni raar i̱ kɛ ŋa̱n ɛ. Bɛ ku dir thi̱n. Bethlehem rol Judea jɔk liɛ gari. Bethlehem rol Judea jɔk yiëë jɔk kua. Kua jɛ la puany kɛ dieen i̱ wut dee wut ciɛ cany. Ŋa thuɔk bol ɛmɔ guɛcɛ jɛn i̱ jɛn nɛ wut ciɛ cany. Dee ci ga̱a̱c ŋɔrɛ guɛcɛ mɔ i̱ jɛn nɛ wut ciɛ cany. Ji̱ mi thuɔk bol ɛ guɛcɛ mɔ i̱ jɛn nɛ wut ciɛ cany. Mi ca duɔl lo̱k ɛ kɛn ka̱m a diŋ lɛ kɛn a riŋ ɛ thilɛ kam dee raan mi cia nɛn. Wuɔ̱ɔ̱rä mac mi ci liɛl pɛny. Ey. Ci dɔk ben ko̱ŋ ni rɔɔd mac dɔk dɔk ci dɔk ku ben. Ɛ kɛn ni ci dɔk ben ko̱k rɔ mac. Ɛ ban kɛ ban kɛn dɔk ni thok waŋ kä Bethlehem gua̱ndan. Jɛl dhol mi yal thuɔk bol kɛ PKM. Jɛl wut mi la cual kɛ dee ŋɔr kɛ Doctor Riop. Jɛl jiɛ mi thok col kɛ PKM. Mɛmɛ ni ɣän kɛn kɛ dɔk ni maar kɛ ciɛ ja̱ny dee rɔ luɔt kɛ. Dee rɔ luɔt kɛn. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn ciɛ liɛl pɛc. Ben raan kä wuriɛŋ. Yuɔ lol guŋ ja̱ŋ bɛ rɛn ɛ piny. Yuɔ wur aa. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn ciɛ liɛl pɛc. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn ciɛ liɛl pɛc. Cɛ rɛ ni kɛ wuɔ̱ɔ̱r ya ba joc. Ma bɛ thak ni la cual kɛ mɛn ɛ ŋööthi. Ɛyɛ ba liɛl liɛl ŋɔth kɛmɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r ben. Ɛyɛ bi ji̱th ɛ wee mi näk ɛ liɛl liɛl bi kum ɛ wee mi yɛn ɛ liɛl liɛl. Ɛyɛ ba kä clean up. Mɛn tɔ tuɔɔk kä Nigeria gua̱a̱n tuɔɔk ti diaal thi̱n. A liɛl yɛn wä yuɔr a rɛɛr. Tɔrɔ kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la yɛ kɛ thɔk nath kɛ thɔk rɛɛ naath. I̱ dhol yɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱c inɛnɛ i̱ ɣän i̱ Riɛk Macar i̱ ɣän ta̱a̱ kɔrɛ kä tämɛ yɛ dhol a tɔk. Ya nyaatdɛ la kuɛn ɛ ja̱ŋ ɛn. Tämɛ yɛ yuɔr i̱ mac ŋuɛn ɛn a van jal joc a dɔak. Ey, shit. Lac kɛ nyan dee nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔ̱k. Tëë kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la yɛ kɛ thɔk nath kɛ thɔk rɛɛ naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Jɛn cɛ tuɔɔk ɛ tämɛ pa̱ny ɛ gat mi la cual kɛ jow jow kɛnɛ mandan kiɛ mandɔɔŋdan cɛ jɔɔc ɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ bia nɛy ti bi ben kä live ɛ tämɛ. Based on what I seen right now, that ɛn ɣöö it would not work. Well, ɛn ta̱a̱ kɛ kueth cɛ ni ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti dɔ̱ŋ dee ben thiec mandan. Ciek mi la cual kɛ Nyɛboth Ŋuany kɛ Nyaŋ Ŋuany Thuan mi cua Nyɛboth. Kä kueth cɛ ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn dee kɔn ɛ te wi̱i̱ Nuääri diaal ti go̱o̱r kɛ bi kɛn kɛ bi liŋ. Kɔn la kɔn Nyɛboth Ŋuany ɛ liŋ kä kui̱ kɔn mɛn la lätdä ro̱o̱ lɔɔk ɛmɛdan. Mɛn dee kulɛ ben thiec jɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö ɛn Nyɛboth Ŋuany ɛŋu ɛ tur waal kɛ jɛ mɔ. Mɔ tut rual kɛ jɛ mɔ ro̱o̱ lɔɔkä ɛ bi ciötdɛ bɛ kɔk. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛŋu? Dee Nyaŋ Ŋuany Cuan derɛ jɛ ben ɛn ɛ thɛɛr. Thar kä mɛn wä ciöt Nyamböth Ŋuany dee thiec kɛ jɛ. Derɛ kulɛ bä lar ɛŋu ko̱k kɛ ciöt ɛmɔ? Kä your generation of Lɔk ɛ Lɛt. Ɛŋu ko̱k kɛ ciöt ɛmɔ? Dee thiec ɛn dɔ̱diɛn, derɛ a ɣöö a wa ca lar la ja lar kɛ wa ji̱n cia nyueec kɛ rɔny. Mi ci wä wä tɔt. Ji̱n Nyaŋ Ŋuany Cuan. A thar kä mɛ cia nyueec kɛ ji̱ kɛ rɔny mi ci wä wä tɔt. Ɛŋu? Ɛ ŋuɛɛt. La lɔcdu a jalɛ. Kiɛ ŋu Nyamböth Ŋuany? Mi ci wi̱cdɛ ruëëc dɔ̱ŋ derɛ rɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca ciöt mi di̱i̱t ɛ 74 years walɛ. Thar kä mɔ cia nyueec kɛ rɔny ɔ kä rɔny kɛ ti la nhɔak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A mëë ci gaat gua̱ndɔɔŋ. Mëë cikɛ bel ɛ cew cew nööŋ kɛ 1969 ro̱l Gaa-jaak. Kɛ ɣöö tuɔɔk nɛy tëë nööŋ kɛ bel mi cew cew bel ɛ la cua Nuäär. Ɛ bɛ cuŋni nɛnɛ kɛ man mä guur kɛ thia̱k jak bɛ ben ni kɛ Luɛl Nyɛgal bɛ ben pɛn ni kä Tuëël Lula. Bɛ ben pɛn ni kä Giɛɛr kɛ gaat gua̱ndɔɔŋ. Kɛnɛ gaat Nyaŋ Gaa-jäl. Ruɔ̱n ëë cikɛ yieen dhɔr mi la cɔal kɛ ŋa̱t thia̱k jak. Mi la ja̱ liɛŋ ro̱l Gaa-jaak ɛnan kɛ ŋa̱a̱n ni nööŋ kɛ bel mi cew cew ɔ. Kɛ ji̱ gua̱l gua̱ndɔɔŋ. Kɛnɛ gaat Nyimaara, gaat Nyaŋ Gaa-jäl. Kɛ kɛn tëë nööŋ kɛ bel mi cew cew kɛ 1969. Bel mi cew cew cua piɛth ɛ tok ni ɛn thaar mär mä guur ɛn daan cua tok, cua tok inɔ kɛ ɣöö di̱t ni mac tap ro̱l Gaa-jaak ɛlɔ̱ŋ. Mɔ jɛn i̱ wëë kä ɣet ɛmɔ cu bel mi cew cew cuɛ ro̱ŋ. Cuɛ Luɛl Nyɛgal Bor. Cu nɛy ɛ bä käp kä Tuëël Lula kä Giɛɛr la ben ɛ piɛth kɛ ni jiök lueeni kɛ mi cew cew ɛn ɛ bɛ riwdɛ ba mac tap. Mëë cɛ ben kä 19, kɛ ŋa̱t kɛ middle 80. Cäŋ ni mëë di̱t mac tap nɛy tëë nööŋ kɛ bel mi cew cew kɛ kɔ. Cɛ jɛn ɛmɔ. Bel mi cew cew ruacdɛ la nhɔak ji̱ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La nyuac kɛ jɛ. Mi lön ɣöö ɛŋu ci Nyamböth Ŋuany ɛ nyueec kɛ rɔny ɔ, rɔny ti nhɔak kɛ mɛn ni wuni diaal. Ɛ mi ca bɛl guŋɛr, ca bɛl guŋɛr la ka nööŋ ɛ luaak ɛ ni̱n ŋɛnɛ. Bɛ ram ɛ ku ben ciɛl kɛ ciɛlɛ, bɛ ram ɛ ku ben ciɛl kɛ ciɛlɛ. Nyueec jɛ tini jɛ mi li̱w wuni jɛ tini jɛ nɛ yip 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 yip. Mɛn kualɛ lo̱k thi̱n ɛ jɛn ɣöö tëë cuɔɔk mi ŋuäni ciow kɔaŋ. Lac kä Nyandiɛŋ Nyin Yɛɛr Nyin Wäär Banjal Kuac Duɔr. Ɛmɛ ci ciow wä dee wä näk ɔ kä ti yɛn tɔɔc ɛ yɛn ɛ ciek. La raar päl la ja päl in luɔm ciek riŋ in raar. Bi wä tɛn ɣɛn ɛ yiow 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 wa. Gat ɛmɛ di̱t mi ci nyueec kɛ rɔny. Nyueec kɛ kɛ cäŋ däär cukɛ nyueec kɛ thiaŋ a wä cäŋ piny. Bɛ yɛ wä pɛl luɔm ciek di̱t cä rɛ kɛ nyal puɔ̱n ma kuëë kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ ŋɛn ɛ nyal jɔc. Ral kuɛ̈t kɛn ral kɛl a thoŋ ɛ dit. Ɛ thil wut ɛmɛn ɛ thɔram ɛ puɔtdɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔŋ yio̱k liɛm. Mi̱i̱ŋ cua nyɛ duɔth buɔl gua̱ndɔɔŋ. Ɣän dee Nyamböth Ŋuany bi thiec ɛ ɣöö ɛŋu cia nyueec kɛ ji̱ kä rɔny. Derɛ bɛ nak plan to kɔn. Dee gaat döödɛ jɛ bi liŋ, dee gaat kɛ jɛ bi liŋ, dee i̱ nikɛ tɔŋ wä tëëkɛ tɔ dee kɛn ɛ bi liŋ. Ram ɛ kɛn Nyamböth Ŋuany mi nɛnɔ mi liŋɛ ni jɛ, liŋɛ ni tin ca lat puɔ̱nydɛ. I̱ Nyamböth Ŋuany ɛ Turwal kä Nyɛr Gon. Kɛnɛ dee la cual kɛ ji̱ muɔ̱t tɔt kɛnɛ muɔ̱t di̱t. Ɛn jɛn dee final thiec kä jɛ mi ci Kuoth ɛ nööŋ rɛc ɛn walɛ. Dee raar ɣöö nɛnɛ ɛn bɛɛr ɛ la tɔ̱ raar kä jɛ mɔ. Ɛn ɣöö bi bɛɛr ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyaŋ Ŋuany Cuan mi cua Nyamböth. Ɛ bɛɛr ŋuɛɛdɛ kiɛ ɛ bɛɛr bi namä. Dee Nyamböth Ŋuany derɛ bɛ nak plan. Ɛ mi ci wi̱cdɛ ruëëc kɛ kɛ kɛn te diaal ɛ tɔ̱ tɔ̱ ŋot. Ŋa̱ckɛ kɛ mɛn mi ce̱tkɛ tämɛ kä gua̱a̱rdiɛn. Ɛ 54 years ago ɛ wä jɔk. Ɛ 54 years ago ɛ wä jɔk, 1969 ɛ wä jɔk. Mi ŋot Nyamböth Ŋuany ŋotdɛ ɛ la nyal. Kɛ kualɛ kuɛn kɛ jɛn, kuɛn kɛ jɛ 54 years ago. I mean, no, wa kuɛn jɛ kɛ 1967. Ɛ jɛn ɛ kuɛn jɛ Nyamböth. 1967. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kuɛn jɛ. Kɛn ŋuak diaal nyin ŋuäärä diaal la̱tkɛ kɛ kɛ 1967, 66, 1967, 1966, 1965, 1964. Inɔnɔ a wäkä 1963, a wäkä 1961, a wäkä 1960. Ɛ jɛn ŋuɛɛt Nyamböth Ŋuany ɛn ɛmɔ. Mɔ jɛn i̱ cop ɛn 1967 ɛ cua kuɛn. Cɛ jɛn ɛmɔ. A lot tɔ diaal a tɔ nan kɔɔriɛn. Mi thilɛ wäl mi gɔaa mi te puɔ̱ny ran, mi thilɛ ciaŋ healthy ciɛ jɛn bä. A jɛn Kuoth kɛnɛ wee healthy piny Nyamböth Ŋuany. Ram mi liɛŋkɛ ni jɛ ciekɛ mi ci li̱w ni wal. Kä she's here, 74 years old. Cäŋ cakɛ pa̱r wec kɛn te diaal a tɔ̱ dee jɛ bärɛ ma̱a̱ny kɛ jɛ. Ɛŋu ɛ ji̱n Turwal kɛ jɛ mɔ? Kä Nyalɔkä. Kɛ cikɛ bi la nyier go̱n kä rɔ̱diɛn. Kä ɛŋu cia nyuec kɛ ji̱ kä rɔ̱c? Ɛŋu la riɛk ɔ? Kä bɛɛr ɛ la tɔ̱ raar ɔ Nyɛboth Ŋuany ɛ bɛɛr ŋukä? Ɛ bɛɛr ŋuɛ̈tdä. Ɛ bɛɛr biɛy. Ce̱tkɛ kɛ bɛɛr kɔn wan Gaa-jaak thilɛ nɛy Gaa-yiɛn piny. Mi ci nɛy wä nhiam ba kɔn lɔw moc kɛ bɛɛr bɛ wiɛlɛ wanɛ mɔ. Mi yakɔ ben rɔ cieŋ duel thok luaatda kɛ bɛɛr a la jaak kapkɛ. Bɛɛr mi ci nɛy bɛɛr yian thok luaatda kä tuël lul amandan kä mi la cual i̱ giɛɛr ciɛm bol ɛna. Mi ci nɛy bɛɛr ɛ yian kɔn ji̱ gua̱l kɔn dɔ̱ŋ. Bɛɛr ɛmɛ la kap jɛn. Bi ji̱ gua̱l Cuɔl Wur ben, bi ji̱ gua̱l Päk Wi̱i̱ ben, bi ji̱ gua̱l Puɔ̱t Mac ben, bi nɛy la cual kɛ ji̱ gua̱l Cɔt Jac bikɛ ben inɛnɛ, bi ji̱ gua̱l Lual Jac cuth inɛnɛ, bi wut mi la cual kɛ Ga̱a̱c ɛ Bil, Ga̱a̱c ɛ Nyin Yɛɛr ɛ Bil, Ga̱a̱c Thai Rial ɛ Bil. Wa jal kä giɛɛr ɛn wa go̱o̱r ɛ Bil Ciɛm Bol Gi̱i̱ŋ. Ɛ Ga̱a̱c Kɛ̈t ca lar ɛ Bil. Bɛ cuth inɛnɛ. Bi wut mi la cual kɛ Nyalual bɛ lɛ wä cuth inɛnɛ. Bi ciɛ Nyamuɔɔn bikɛ cuth inɛnɛ. Kɛ ji̱ gua̱l Cuɔl Wur ba bɛɛr a kulɛ bä gap. La jaak ŋuɔ̱t kɛ dɛl. Bi gat gua̱ndɔɔŋni Yec ɛ ŋuɔ̱t dɛl kiɛ bi gat gua̱ndɔɔŋni Pajɔk ɛ ŋuɔ̱t dɛl kiɛ bi Bol ɛ ŋuɔ̱t dɛl. Ba kulɛ bä kap. Ca yan, ca yan ba ca tɛt ala ɣöö pek ɛ wanɛ mɛnɛ. Ba riɛm nyɔk a lɛp kɔɔr, ba mun nyɔk a lɛp kɔɔr, ba tec ɛ kuaŋ nyɔk a lɛp kɔɔr. Ɛn bɛɛr gua̱l gua̱ndɔɔŋ. La tɔ̱r raar. Bi bɛɛr tɔ̱r raar ci bɛɛr gua̱l gua̱ndɔɔŋ. Mi cua Pajɔk, mi cua Bol gua̱ndɔɔŋ and all kind of shit like that. Tɛ tekɛ kɛn ɣöö bi lar yɛ kɛ thok nath. Thok yɛn a kɛ jɛn wath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ben Nyɛboth Ŋuany kä live tämɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱m ci thuɔ̱kɛ. It would not be necessary. Therefore, ɛ ɣän ni bä luɔt ɛ bɛ lɛ jek ruun ɛ bi ben ɔ kɛ Monday. Kɛ ɣöö I am still coming live tomorrow. Kä bä yio̱k go̱o̱r bä ɛ ni jɛn program bä ɛ kɛl ɔ. Mi lɔni ɣöö mi wee wä bä live ruun kä on time. And then ɛ jɛn Nyɛboth Ŋuany kä ruaadɛ. Bä thiec ɔ. But kɛ ɣöö tämɛn ta̱a̱ li̱pädɛ tä ti kɔ̱kiɛn lɛ nyɔk ɔ mi latdɛ kä kɔɔrɛ. Well, ci Nyaŋ Ŋuany Thuan cɛ pak cɛ bä ben cikɛ tekɛ problem, I believe, kɛ network. So dɔ̱ŋ bikɛ email gɔ̱r ba cuɔyä kɛ kɔr kä mɛn cä thuɔ̱k to find out ɛŋu ci dueerɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la jɛ kɛ thoŋna, kɛ thoŋna naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn nɛy diaal, kä yɛn gaat Ciɛŋ Thiɛp, kä yɛn gaat Ciɛ Läŋ, kä yɛn gaat Nuääri diaal, kä yɛn gaat Gaa-jiöökä, kä yɛn gaat Ciɛŋ Gua̱ndɔɔŋ. Kɛ ben nɛy ci ben kɛ yɛ gua̱a̱th kuën Nyɛ Luaak Tut Wäl kɛnɛ Gatluak Gatnuɔɔr Kuën Bo̱o̱r Pan. Derɛ ku la tɛ lɔaac mi di̱i̱t mi tetdi. The happiness ɛnan cia lath nhiam Nyɛ Luaak Tut, lɔc Nyɛ Luaak Tut, lɔc Gatluak Gatnuɔɔr Kuën Bo̱o̱r kɛnɛ gaatkiɛn. Te nɛn kɛ very significant, the very bright, the very wonderful, the very sweet wedding of their mother. Derɛ ku la tɛ lɔaac mi di̱i̱t mi tetdi. Nyɛ Luaak Tut bi lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ja̱a̱l diaal, yɛn ciɛmani diaal. Especially ni di la cual kɛ Ciɛ Thiɛp ti ji̱ ben majority of them kɛ mɛmɛ kä Nyɛ Luaak Tut. Kä bi lɔc Gatluak Gatnuɔɔr Kuën Bo̱o̱r bɛ tɛth. Kɛ nɛnɛ different thuk teny ni diaal. Kɛ mɛth ni kɛ jɛ kɛɛl, including ciɛmani kä Nyɔŋɔr. Derɛ ku la bul mi gua̱a̱ mi tetdi. Nyɛ Luaak Tut pua̱t kɛ bul kɛ kui̱ kä ɣöö nyaadɛ ni nyaa buɔ̱m Kuɔth. Ba bul ɛ puɔ̱t kɛ jɛn pay ŋuan bä ben ɛ kɛ 2024 kiɛ pay bäkɛl. Kä ba nyɛ kuëth ba bul ɛ puɔ̱t kɛ mid September. I mean kɛ mid September ala wä ku la fall. Kä wanɛ mɔn Nyɛ Luaak ɛn ku la cual kɛ Martha. Dɔ̱ŋ dee bul ɛ wä puɔ̱t kɛ late 2024. Mi lön ɣöö ci Nyɛ Luaak Tut ɛ go̱r kɛnɛ cɔwdɛ. That ɛn ɣöö ba bul Nyɛ Luaak ba yiëk puɔ̱t ladhim. Ɛ culture kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö gat nyal mi kuɛn kɛ jɛ kä ka̱ny bul man puɔ̱t la bul man la ja pua̱tkɛ. Nyiëëkɛ diaal da̱ŋ bärɔw. Kɛ ɣöö man nyiëëdi. Ɛ jɛn Nyan Ciɛw. Ɛ jɛn Nyan Riko. Ɛ jɛn Nyɛ Wec. Ɛ jɛn Nyɛ Kuëth. Ɛ jɛn Nyɛ Luaak ɛn kua la cɔl kä Martha. Kɛ dap mi kɛn yɛn ɛn ciek guic mɔ. Therefore ba yiëk jakä bi lɔcdɛ tɛɛth. Ce̱tkɛ mëë ci lɔcdɛ tɛɛth pan. Ca thokdɛ wä ciëm cäŋ ni mëë ka lɛpdɛ ka̱n a yuɔr raar ɛ Gatluak Gatnuur. Kɛ wee ciëm a thuɔ̱k thuɔ̱k mi la liŋ i̱ ca ciek ciëm. Ciëm ɛmɔ kä rɔaadɛ kä nɛy la cɔal kɛ Cäŋ Gua̱ndɔɔŋ. Kä nɛy la cɔal kɛ Ciɛŋ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Ci tha̱a̱ŋ nyiëëdɛ mi̱th kɛ jɛ mɛ ca lɛp dok dee wä yuɔr raar kɛ ɣöö lɛ wut da thuak la ja thuak kɛ kɛ wät kɛ 2 minute. Bɛ thuak, bɛ thuak a bɛ a la jiök ni jɛ bɛ ma thuak thuak bɛ jɛ bɛ. Ti bɛ cuɛt kɛ kɔn kä rɔɔdɛ kɔn Ciɛŋ Duɔ̱ɔ̱ŋ tekɛ ciɛŋ ɛmɔ. Kɛ wä thuuk ni lɔc ciek. La lɛpdɛ wee a waal mɛrɛ jɛ ɛ la lɛpdɛ dia cuɔ̱n rɛy ro̱o̱lɛ. Ɛ la dia ŋɔkɛ mi cɛ ku dee lɔl jɛ. Dee mar cɛ ku thuɔ̱k ɛ wi̱i̱ kɛ. Cakɔ lɔcdɛ ku thuk. Cakɔ lɔcdɛ thuk a yɛn ciɛmɛ ya lɔk ni nyɛ luaak pan. Ciɛmɛn ci liɛl pɛny. Lac kɛ nyan diŋ nyin yɛ nyɛ wuɔr ban jal pay dhɔr. Cä kɔn ciem ciek dee mɛ kuɛn yɛ. 22 years ago. Dhɔr mi la cual kɛ Gambɛl. Cukɛ puɔt ɛmɛ kuanyni. Cukɛ puɔt ɛmɛ kuanyni. Cɛ wi̱c pathɔr cɛ jɛ liɛk ni thi̱n. La pathɔr a ɣɔn i̱ ciep ɛ ɛn i̱ yɛ thuɔk kuan. A la turaar. Nyin man dhɔl ci kɛ kɛn raar cɛ wi̱cdɛ liaŋ thi̱n. Cɛ lɛ ŋa̱c ɣöö inɛ mɛ lɛl ala thiɛm cɛ tɛm ci bɛ rɔɔn ɛ mat thi̱n. Kä bi raan mɛ bɛ ŋa̱c cam nyin ŋäc yɛ kɛn raar kuɔn ala dil guɛc gua̱r rɔɔŋ mɔ yic nyimä. Cɛ lɛpdɛ dee yuɔ̱ɔ̱r raar kä cä kap, cä kap nhial nɛnɛ. Cä kap dee tɛt kä da̱rɛ. A lo̱c ci cök kɛ diaal cikɛ dee piny. Cä puɔp ni jɛ nɛnɛ. Cɛ pathɔr wee kua mi la cual kɛ bɛ rac kua jɛ ki̱th. Mëë wa jɛ wä diaal guɛc nɛnɛ. Mëë wa thɔkdɛ wä la thɔɔdɛ. Cuɛ lem ɛ lem. Mëë wa lɛpdɛ wä yɔrɛ yɔk. Cuɛ läth ɛ läth. Mëë wä lɛpdɛ wä cop kä lɛp tɔɔdɛ. Ëë wi̱i̱ ɣöö. Cua thɔkdɛ kuɔ ruɔɔr. Ciekɛ jɛn kɛny kɛny kɛ nyin kɛ raar. Bä rɔɔn ɛŋun ɛmɛ bä la diaal ruacɛ. Kuɛ la jiökɛ. Bä dhɔɔk ɛŋun ɛmɛ bä. Bä ɛ bä luɔk. Ɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuɛ. Te nɛy kɛ ciɛmɛ pɛn ɛ raar la ni kɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuɛ kɛ mi̱i̱ŋ kɛ jɔ̱ tɔ̱ŋ yɛ liɛŋ. Kɛ mi̱i̱ŋ ciɛ anyɛ duɔth bol gua̱ndɔ̱ŋ. Ɛ kɛ ni ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn diaal. Yɛn ja̱a̱l diaal. Yɛn gäth diaal tin ci ben. Kä wee cia kuën nyɛ luaak tuɔt kɛnɛ gat luaak gɛ nuɔr kuën bo̱o̱r cia jɛ. Atɛn. Thank you very much. This appreciation ci nyɛ luaak tuɔt dee luɔ̱ŋ kɛ mi bɛ la̱r yɛ. Ɣän ci puɔ̱nydɛ ɣän ci bɛ rɔn bol. Bɛ la̱r yɛ. Kä Naath International Radio America. Kɛ mëë cia la̱t pan. Thank you very much. Nyɛ luaak tuɔt kɛnɛ gat luaak gɛ nuɔr kuën bo̱o̱r kɛnɛ gaatkiɛn diaal. They appreciate what you guys did yesterday. The attendant that you brought into this wedding is absolutely accepted. And thank you very much. According to the Gatluak Nuer Kumbur, according to the Nyaluak Tutwel, kä according to gaat cäŋ gua̱ndɔɔŋ ti kɔ̱kiɛn, kä according to gaat kɛ nyiɛɛkɛ diaal. Tin ci wä gua̱a̱ kuën, gua̱a̱ kuën mandiɛn wä kɛn witness. Tin kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱r kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ na na, kɛ bä ciɛn tuacdɛ ni ciɛn thiɛp. Thank you very much. Thank you very much. Kä bä ciɛn tuacdɛ ni cäŋ gua̱ndɔɔŋ. Thank you very much. Tin kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱r kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ na na, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wec kɛ cäŋ ɛ 28. Bi nɛy di la cual kɛ ciɛn thiɛp bikɛ tekɛ inauguration. Kɛ kuääriɛn kɛ chairmandiɛn elect mi ca kuany ɛ kɛn walɛ. Wut mi la cual kɛ John Wiu Gatluak Tut Wɛŋ Levlia. Ba jɛ inaugurate to his leadership kɛ ɣɔn 28 kä pay la cual kɛ pay ɛn wäl yɛn ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Dhɔr mi la cual kɛ Omaha, Nebraska, USA. Bia rɔɔdun prepare gua̱thnikun diaal yɛn gaat ciɛn thiɛp kɛnɛ thuk tiɛny diaal kɔ̱kiɛn ro̱l Gaa-jiök. Ro̱l Jikäny, ro̱l Lɔɔkä, ro̱l Pow, ro̱l Bentiu. Tin ca yɛn invited kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ private meeting kä gaat ciɛn thiɛp. Ɛ inauguration kä leadership mi ca kuany ɛ kɛn. Mɛn bi kulɛ lät kɛ Nuääri diaal, including Nuer community in United States of America. Ɛ ɣän ni bia rɔɔdun prepare gaat ciɛ thiɛp diaal kɛ inauguration of John Wiu Gatluak Tut Wɛŋ Levlia. Kɛnɛ ma dhuaarɛ ni Nyakɛy ni thuɔ̱k in bi kula the princess kiɛ queen, no way queen, in the upcoming weeks. Mi luni wä Nyakɛy ni thuɔ̱k ba jam first lady in the upcoming week when the John Wiu Gatluak Tut Wɛŋ Levlia ca jɛ inaugurate. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la jɛ kɛ thoŋ na ca yɛn diaal yɛn invited gua̱thnikun diaal. Ji̱n mi ti kɛ question kɛ inauguration kiɛ ti kɔ̱kiɛn diaal tin go̱o̱r kɛ dir ti kɛ question kɛ kɛ. Please contact wut mi la cual kɛ Wäl Muɔɔr Minjaŋ. Contact wut mi la cual kɛ John Cuɔl May. Contact ciek mi la cual kɛ Bigwa Jɔ Thɛm kɛ kɛn the coordinator of the Ciɛn Thiɛp community chairman elect inauguration. Kɛ kɛn ɛ kɔn ba contact when you have a question. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la jɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ cuarɛ jɛ pär wec wäl thok dhol mi la cual kɛ Dey Jɔɔr Dey Dɛɛŋ Dey Nyawal Waŋ Cuɛr Ɣɔɔk. Kɛnɛ ciekdɛ ni a Cɔk Dɛŋ. Ci kuëndiɛn cɛ cop bä kɛ ɣɔn 28 kä pay la cual kɛ pay ɛn wäl yɛn ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Dhɔr mi la cual kɛ Des Moines, Iowa. Mi luni ɣöö yɛn gaat ciɛŋ gua̱dɔɔŋ, yɛn gaat ciɛŋ duɔ̱ɔ̱ŋ, yɛn gaat ciɛŋ läŋ, yɛn gaat Gaa-jiök, yɛn gaat ji̱ Eastern Nuer. Ca kɔn diaal yɛn invited gua̱a̱th kuën ɛmɔ kɛ ɣöö banɛ wä nyuur kɛ di̱t Tuic Mayardit, di̱t Warap. Mi luni ɣöö banɛ nyuur kɛ ɣɔn 27 kula Friday. Ba ɣɔk ti 20 tëë ci duɔth jɔk kɔrɛ ɣɔk ti 40 tëë ca yɔr piny. Banɛ kɛ wä Pulpiel kɛ ɣɔn Friday. Nyuur ba tok kɛ thaak 12 kɛ cäŋ däär, that Friday, the 22nd of October. Mɛ bɛ kulɛ baak ala Saturday dɛ. Kula 28 ba bul in di̱i̱t ba cu wä puɔt. Kɛn diaal ba kä lat kä Des Moines, Iowa, USA. Lön ɣöö bia rɔɔdun prepare gua̱thnikun diaal. Banɛ kuën a Cɔk Dɛŋ kɛnɛ Dey Jɔɔr, Dey Dɛŋ, Dey Nyawal Waŋ Cuɛ Ruɔɔk. Banɛ kɛ contact, especially yɛn nɛy ti la cɔal kɛ Cäŋ Wädɔŋ. Cäŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi deri wä thi̱n. Yɛn nɛy la cɔal kɛ Ciɛŋ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi deri wä thi̱n. Yɛn nɛy la cɔal kɛ Ciɛŋ Läŋ. Cäŋ tëëkɛ gua̱a̱th mi bi wä thi̱n. Go̱o̱rɛ show up. Kɛ ɣöö bi thuk tiɛcni diaal tin go̱o̱r kɔn ba kɔn bɛ luäk ɛ kɛn. Kɛ Nyuuran, kɛ Ja̱a̱ŋ Warap, kɛ Ja̱a̱ŋ Tuic Mayardit. Banɛ kɔn wä luäk kɛ jɛ. Lön ɣöö Dey Jɔɔr Dɛŋ kɛnɛ ciekdɛ cikɛ dap kɛ partner, tekɛ gaat 94. A jɛ nhök puɔ̱nydɛ mɛ kualɛ wä kuɛn ɔ. Kɛ ɣöö cikɛ te gua̱a̱th kɛl kɛ more than enough, kä ca gaatkiɛn da̱ŋ ŋuan raise kɛn kɛ together, which is a love. Ce̱tkɛ mi ji̱ tuɔɔkä kɛ luaak kɛ Nuɔɔr kɛnɛ man dhuaarɛ ni nyɛ luaak tuut wäl. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la likɛ thoŋ nath, thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Bia rɔɔdun prepare kɛ kuën Dey Jɔɔr Dey Dɛŋ. Kɛ ɣɔn 27 banɛ nyuur kɛ Ja̱a̱ŋ Tuic Mayardit. And then kɛ ɣɔn 28 ba bul a Cɔk Dɛŋ kɛnɛ Dey Nyawal Waŋ Cuɛ Ruɔɔk ba jɛ puɔt. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la likɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wecä. See you tomorrow. Dɔ̱ŋ bi Nyɛboth Ŋuany Thuan kɛnɛ Jow Jow bikɛ tekɛ network mi bɛɛrɛ mi good, mi bɛɛrɛ mi gɔaa. Thank you. Thank you for watching, my fellow Nuer. Appreciate your turnout today. Happy Sunday.